Dai ni gaw Shalai wa ai poi hte seng ai ga san san da ai lam hpe jawm sawk hkaja wenyi n-gun la rai ga. Shalai wa ai poi kalang mi mung garai n lawm yu ga ai. Ga shaka dingsa prat hta sha galaw ai baw rai kun? Hkristan ni galoi kaw na n galaw mat ai rai kun? Chye mayu ai, nga nna san tawn da ma ai. Ndai lam hpe Pru Mat Wa laika daw kaba 11, 12 hta hti la mai ai. Shalai wa ai poi ngu ai gaw, nambat langai, Karai Kasang a jeyang ai ari kaw na lai kawt shangun ai poi re. Nambat lahkawng, Karai Kasang a amyu Israela masha ni hpe Egutu mung mayam prat kaw na shalawt dat ai hpe prat dingsa adum nga na lamang kaba langai re. Nisan shata 14 ya jan shang ten kaw na, nhtoi 8 ya ngu na shana du hkra, shaning shagu galaw ai poi re. Maga mi hku tsun ga nga jang, hkrung rawt laban a hkyen lajang bat prat lapran gaw, Hebre masha ni a Shalai wa ai poi ladaw ten re. Good Friday ngu ai bat 5 ya shana gaw, sagu shan sha ai lam, matsi n rawng ai muk sha ai lam, hka ai shamai lap sha ai lam, ngu ai Shalai wa ai poi galaw na shana, poi hpang ai shana rai ma ai. Nambat masum, hpyen wa a man hta myi man pa shangun ai poi re. Dai Shalai wa ai poi shana, Egutu masha ni kaw na ra mara, hpyi mahpyi yawng lu la ai, myi man pa lam shabyin ya ai poi re. Nambat mali, Egutu mung mayam prat kaw na shanglawt lu shangun ai Yehowa a shana na poi re. Dai majaw, Shalai wa ai poi a sagu kasha gaw Yesu Hkristu hpe kumla tai nna, Shalai wa ai poi gaw Yesu Hkristu hta dik tup hkum tsup nga ai. Dai lam hpe yu ga ngai, nambat langai, Shalai wa ai hkungga sagu hpe praw 10 ya shani hta hkyen da ai nga ai hte maren, Yesu mung lawze jawn nna Yerusalem de shang wa ai shaloi, Nisan shata praw 10 ya kaw re. Nambat lahkawng, ra n rawng ai sagu kasha re hpe chye lu na matu, praw 14 ya du hkra tawn da na nga ai hte maren, Yesu mung 14 ya shana du hkra, Yerusalem kaw mara n rawng ai masha hku dinglik hkrum sai, Pilat munggyi jep sai, mara n mu ai, sa rim ap ai ni nan mung, mara n lu madun ai majaw, Yawhan daw kaba 1 kaji 29 hte maren, mungkan a yubak hpe gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha majing rai nga ai. Nambat masum, Shalai wa ai sagu gaw latu hkrum ai ala rai na, nga ai hte maren, asak 30 jan ai wa ngan wa ja ala Yesu re. Nambat mali, shalawt dat ai hkungga re ai majaw, nra langai mi mung mai daw na n rai, nga ai hte maren, Yesu gaw mungkan a yubak ari gun la kau ya ai sagu re ai majaw, nra langai mung daw hten ai lam n nga ai. Nambat manga, Shalai wa ai sagu sai gaw Hparau hte seng ai ni a kasha alat hte dusat alat ni du hkra sat ai ari kaw na shalawt la ai zawn, Yesu Hkristu a asai mung, kamsham ai ni hpe Satan a seng maseng ni hpe shamyit kau ai ari kaw na hkye hkrang shalawt la ai lam jaw nga ai. Nambat kru, Shalai wa ai sagu sai gaw Hparau a lata kaw na shalawt dat ai hte maren, Yesu Hkristu a asai mung, kamsham ai ni hpe Satan a lata kaw na shalawt dat ai. Nambat sanit, Karai Kasang gaw shi a amyu hpe Egutu mung mayam prat kaw na shalawt dat ai hpe prat mi hte prat mi adum nga ra ai hte maren, kamsham ai Hkristan anau ni mung, anhte hpe nat Satan a yubak ari mayam prat kaw na hkye hkrang shalawt dat ai Yesu Hkristu a chyeju hpe prat dingsa adum nga ra ga ai. Dai gaw Hkristu a ga shaka lusha hpawng muk tsabyi poi daw re. Ginchyum dat ga nga yang, Shalai wa ai poi kalang mi mung garai n lawm yu ai, nga jang gaw, teng ai. Shalai wa ai poi ngu ai amying hte nan woi galaw ai lam n nga ai majaw n mu lawm ai ngu tsun ai rai na sai. Ga shaka dingsa prat hta sha, ndai Shalai wa poi hpe galaw ai baw rai kun? N re, dai ni mung galaw mai ai. Hebre masha ni gaw shaning shagu galaw nga ma ai, ahkyak dik ai poi lamang langai re. Hkristan ni Shalai wa ai poi galoi kaw na n galaw mat ai rai kun? Shalai wa ai lusha poi woi galaw ai nawku hpung ni mung gaw nga ma ai. Rai tim, Shalai wa ai poi a lamang mahkra Hkristu Yesu hta hkum tsup sai re majaw, Hkristan ni dai hpe alak mi n woi galaw sai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga nna 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 24, 25 hta Hkristu matsun da ai hte maren, Hkristan ni gaw Hkristu a ga shaka lusha hpawng muk tsabyi poi daw hpe hkam la nga ga ai. Dai gaw Hkristan ni a Shalai wa ai poi majing rai sai, ngu nna ga san htai lamang hpe hpungdim na nngai. Lamang nga shagu bai hkrum lu u ga, kabu hpa kamung kaja laika man hta like, follow, ahtawk da ya marit, bai hkrum ga.